Тӑван литературӑн чи ҫутӑ ҫӑлтӑрӗсенчен пӗри Нарспи авторӗ Константин Иванов ҫуралнӑранпа паян 130 ҫул ҫитрӗ. Константин Васильевич Иванов историе поэт пек кӑна кӗрсе юлман. Вӑл ҫавӑн пекех драматург, тӑлмачӑ, прозаик, фольклорист, ӳнерҫӗ тата чӑваш литературин никӗслевҫисенчен пӗри. Тӑван халӑхӑн мухтавлӑ ывӑлӗн ҫавра ҫулне кӑҫал пысӑк йышпа паллӑ тума май килмерӗ. Константин Васильевич Иванова халалланӑ ырӑ пуҫарусемпе акцисем интернет уҫлӑхӗнче вара нумай пулчӗҫ. Паян ҫавӑн пекех яланхиллех поэтӑмӑрӑн палӑкӗсем умне чӗрӗ чечексем хучӗҫ. Унӑн тӑван тӑрӑхӗнче Пушкӑрт Республикинчи Слакпуҫ ялӗнче те Иванова чысларӗҫ. Паянхи кун эпир нимле те Слакпуҫне кайса Константин Васильевич Ивановӑн палӑкӗ умӗнче, вилтӑпри умӗнче чӗрӗ чечек хумасӑр май килмест ӗнтӗ вӑл. Хамӑрӑн кунта Белебей тӑрӑхӗнчи чӑваш хастарӗсем пухӑнса юри ятарласа унта пултӑмӑр, чӗрӗ чечексем хурса пуҫ тайрӑмӑр. Ку ӗҫе йӗркелекенни, паллах, пирӗн вырӑнти Чӑваш наципе культура автономийӗ пулчӗ. Паллах, пирӗн хаҫат редакцийӗ те пӑрӑнса юлман мӗнле ҫак пархатарлӑ ӗҫрен. Эпир унта ҫитнӗ ҫӗре, Слакпуҫне ҫитнӗ ҫӗре пирӗн кӳршӗри хуларан та килсе ҫитнӗ хӑнасем. Эпидеми хӑрушлӑхне пӑхмасӑр тенӗ пек, унтан та чӑваш хастарӗсем икӗ автобуспа килнӗ. Паллах, пурте санитари нормисене пӑхӑнса, мӗнле каламалла, хутшӑнӑва кӗреҫҫӗ. Калас килет ман ҫавна, чӑн та, вилӗмсӗр Нарспи авторне темле йывӑр самант пулсассӑн та чӑваш халӑхӗ манмасть, вӑхӑт тупса, май тупса тенӗ пек ун умӗнче пуҫ таяҫҫӗ.